nama saya Ceren Agustin. Saya adalah mahasiswa dari Politeknik Karya Husada Jakarta. Saya telah melakukan pengkajian terhadap pasien saya bernama Nyonya A, berusia 47 tahun, dengan diagnosa medis asma. Keluhan utama yang dirasakan klien adalah batuk berdahak dan sulit untuk mengeluarkan sekret. Dari hasil pengajian, saya mengambil diagnosa keperawatan, yaitu bersihan jalan nafas tidak efektif berhubungan dengan hipersekresi jalan nafas. Implementasi yang saya ambil adalah latihan batuk efektif, tujuannya untuk membantu pasien mengeluarkan sekretnya. Dengan kriteria hasil, batuk efektif meningkat, pola nafas membaik, frekuensi membaik yaitu 18 kali per menit, wheezing menurun, sekret menurun, dan kondisi pasien mulai membaik yaitu tidak lagi gelisah. Berikut adalah alat dan bahan yang digunakan untuk latihan batuk efektif. Tisu, perlak pengalas, bengkok, seputum pot berisi desinfektan, air minum hangat. Berikut prosedur latihan batuk efektif. Selamat pagi, Ibu. Pagi. Apakah benar ini dengan Nyonya Asnawiyah? Iya, benar. Ibu tidur semalamnya gimana? Kurang nyenyak. Kurang nyenyak ya, Bu? Iya. Ibu makannya gimana, Ibu? Kayaknya kurang nafsu. Kurang nafsu ya, Bu. Ibu perkenalkan, nama saya Suster Ceren Agustin. Saya dinas di sini dari pukul 7 sampai dengan jam 12 siang. Ibu apakah ada keluhan? Keluhan saya batuk, nyesek, dan di sini juga ada dahaknya. Oh, sulit mengeluarkan dahak ya, Bu ya? Iya. Oh, ya udah Ibu, kalau begitu kita latihan batuk efektif ya, Bu. Tujuannya untuk mengencerkan dahak Ibu supaya Ibu lebih mudah mengeluarkan dahaknya ya, Bu. Iya. Waktunya sekitar 5 sampai 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, kalau begitu saya menyiapkan alat terlebih dahulu ya, Bu. Iya. Permisi. Ibu, sekarang kita mulai ya, Bu, latihan batuk efektifnya. Iya. Ibu, sekarang saya bantu duduk ya, Bu. Iya. Bagaimana, Bu? Sudah nyaman? Nyaman. Ibu sekarang minum air hangat ya, Bu. Tujuannya untuk mengencerkan dahak. Ibu, sekarang letakkan tangan kanan Ibu di dada dan letakkan tangan Ibu kiri Ibu di perut ya, Bu. Ibu, sekarang kita latihan pernafasan ya, Bu. Iya. Caranya, Ibu tarik nafas melalui hidung Iya. dan tahan selama 3 detik. Kemudian keluarkan melalui mulut. Nah, mulutnya itu dikerutkan ya, Bu, seperti bersiul. Iya. Ibu tetap rileks ya, Bu. Iya. Nanti rasakan pengembangan perut Ibu dan dada Ibu ya, Bu. Iya. Kita mulai ya, Bu. Iya. Tarik nafas. 1, 2, 3, keluarkan melalui mulut. Tarik nafas. 1, 2, 3, keluarkan melalui mulut. Tarik nafas. 1, 2, 3, keluarkan melalui mulut. Ibu, sekarang kita akan melakukan latihan batuk efektif ya, Bu. Iya. Ini nih. Untuk tangannya dikeluarkan ya, Bu. Ditaruh di dada lagi, ini di perut. Bu, sekarang kita latihan batuk efektif ya, Bu. Caranya, nanti pada hitungan ketiga, nanti Ibu ngebatukin ya, Bu, dengan menggunakan otot perut. Kita mulai ya, Bu. Tarik nafas seperti tadi ya, Bu. Tarik nafas. 1, 2, 3, keluarkan melalui mulut. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3, keluarkan melalui mulut. Batukan ya, Bu, habis ini. Tarik nafas. 1, 2, 3, keluarkan. Ibu apa perlu minum lagi? Nggak usah ya.
Ibu bagaimana ibu perasaannya? Udah. Udah lega ibu? Iya. Sudah lebih nyaman ya bu? Iya, Ma. Gimana bu reaknya, dahaknya? Rada berkurang. Rada berkurang ya bu? Iya. Ya udah ibu, kalau begitu saya sudah selesai ya bu melakukannya. Nanti kalau misalkan ibu ada perlu apa-apa bisa panggil saya. Iya. Nanti 2 jam lagi saya akan kesini untuk memberikan ibu obat ya bu. Iya. Baiklah ibu, saya permisi dulu ya bu. Iya, terima kasih ya, Sus. Ya, terima kasih ibu. Sekian video yang dapat saya sampaikan, semoga dapat bermanfaat bagi teman-teman. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.